kuping teh hiangan. Dengan kapitasi. Mau tiang kameramen canggul ya kak. Gua menang sajam. Berhasil makam kameramen menang duit gede. Bedana ya batu ngebeunang urang mah teu. Iya. Kuat memori obat. Gede-gede ngomong. Santai. Ya masih mending masak kulkas daripada HP. Gede kulkas mah. Mahal HP ya? Nah, nih. Oh, gua perlu mesan. Lebih mahal di beli. Betul ini kan. Jimat. Ngacir kena iya, mau kompresor macam belian itu mah. Asli daya mah. Uang asli itu mah videoan. Setrum. Eksperimenan. Nah, ini semua ya tempo mas. Salju. Nah, mana tuh? Nah,
Jadi kak. Iya. Jadi lu aing asup ke YouTube ya kan? Yes. Harus dia. Iya. Sampai bulukan gitu aja. Iya. Gula. Gula sampai bulukan gitu aja. Aman. Kurang ya? Aman. Kulkas sirop ya bulukan gitu.